11 азы размӕ Уӕрӕсейы футболы цӕдисы снысан кодта студентты национ лигӕ. Ерысы архайджыты хсӕн бӕстӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ. Турниры ног сезонмӕ уыдзӕн цымыдисагдӕр. Фыццаг хатт дзы архайдзысты техникумтӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы хӕххон аграрон техникумы командӕйыл цӕуы ныр афӕдз. Ныридӕгӕн спортсментӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой бирӕ ерысты. Ныртӕккӕ дӕр сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Сӕ тренировкӕ сын бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Приводи, Джиникай! Сӕйраг тренеры ӕнкъарӕнтӕм гӕсгӕ ис бамбарӕн алы тренировкӕ дӕр ахсджиаг кӕй у. Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникумы командӕ рахызт ног ӕмвӕзадмӕ. Ам студентты национ лигӕйы уӕлдӕр дивизионы лӕмӕгътӕ нӕй. Цӕмӕй бӕрзонд къӕпхӕнмӕ схизой, уый тыххӕй сӕ хъарутӕ не вгъау кӕнынц. В ребятах своих уверен. Каждый тренируется из них, выкладывается на все 200%. И, в принципе, думаю, что мы сможем. Фӕсивӕды спортивон гӕнӕнтӕ раргом кӕнынӕн ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уӕдӕ хиуыл кусгӕйӕ та уӕлӕмхасӕн къордӕй фадат ис сӕйраг къордмӕ рахизын. Йӕ тыхтӕ не вгъау кӕны Калоты Ацӕмӕз дӕр. Мы набираем обороты, да, мы очень сильно выросли. Я считаю, с начала года мы очень набрали. Сейчас мы в НСФЛ, точнее в Национальной студенческой лиге, и мы подготовимся туда. Я считаю, что есть шанс. Командӕйыл нырма афӕдз цӕуы, фӕлӕ ныридӕгӕн спортсменты къухы чысыл ӕнтыстдзинӕдтӕ нӕ бафтыд. Систы раззагдӕртӕ алыхуызон ерысты, зӕгъӕм, Леонид Сабины номыл кубок, стӕй республикон ӕмӕ студентты хсӕн чемпионатты. По этим играм нас мы понравились президент Национальной студенческой футбольной лиги Сукалов Андрей Николаевич был здесь на турнире во Владикавказе, на турнире. И он нам дал добро, что мы в этом году играли в Национальной студенческой футбольной лиге. Студентты национ лигӕйы архайынц ӕрмӕст уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты командӕтӕ. Хӕххон политехникон техникумы командӕ систы фыццӕгтӕ астӕуккаг ахуырады уагдӕттӕй дзы чи бацархайдта, уыдонӕй. Футболисттӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй командӕйы ном хъахъхъӕнын у егъау хӕс, ӕмӕ кӕд нырма ацы спорты дӕргъвӕтин рӕстӕг нӕ архайынц, уӕддӕр сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ гӕнӕнтыл нӕ гуырысхо кӕнынц. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.